我老哥也是第一次吃这个咸鸭蛋啊！哎呦，包青天！我们的这个咖啡来了啊！乌镇特色的黄酒去作为基底和 It's wine. It's wine. 啊 It's coffee. 你真的假的 Very strong. 啊！它加热会很好喝，所以拿铁它做热的时候，然后再把黄酒加热，会把它的酒味给散发掉。然后喝起来会有一种那种回香的酒感，但不是很重。This is milk. It's milk. Milk. Huh? He is making flour. You see? 我的天！ Oh, 这里桂花去提它。哦，这是花是吗？ oh, it's flower. 哎，桂花。桂花。 Yes. 去提它的香感。Oh, wow. This is coffee 啊 with wine. 啊 With flower. You smell the wine 啊。Oh my god. 对，摩托哥说了，可能是有点炸裂啊。可以。 Yeah, nzuri. Nzuri sana. Even with wine. Yes, but wine no too much. 我闻到，反正黄酒味蛮重的，我尝一下。这其实是好喝的耶。它其实没有想象中的那么变态，它几个味道混合起来 ，OK 啊。Yeah, it's okay. 有那个黄酒香，有桂花香，有咖啡香，还有牛奶香，几种香味混在一起，它其实这杯还是 OK 的。看来他们还是弄了点东西的啊。这有很多古风的女孩子在拍照呢。摩托哥又看呆了。You like this clothes? Sana. It's a traditional clothes. So she go to Mar No, just for picture. For picture. This is all traditional clothes. You want to try? This is for girl. This is for men. You see? No different. Color. For girl, it's more color. Oh. For men, it's only like a white, black, right. You can try. 那个什么像锦衣卫、空腹。还有那个那个太子啊之类的一些衣服 ，It's all good for you. Really? You see this hat? I see here. Have a try. You can try. No money? No, it's okay. 哎，反了！啊！哎呦，包青天，你也包青天，嘎嘎好，我跟你说，还是像那个太子。Well, clothes. Yes. It's like boss. No. I want to tell you, it's like a tie. 哦，唔助理，好看。But today for the soldier is finished. 哎呀，今天试不了了。Next time I make a 包青天 for you. 好不好？你的面相特别适合演包青天。大家也肯定很想看啊，摩托哥演那个包青天。然后刚才摩托哥他问了我一个问题，他想知道这个是不是真的是以前说是有人住的，在这个地方被开发之后啊，那当然啊，这原住民呢基本上要么分了钱，要么分了房子 ，they all move out. Original people. And this place changed to a tourist place. And then the travel company or government invite these original people come back for work. Like you see, maybe that guy. It's local people. All here for job. 所以这个乌镇的开发也刚好的带动了这个当地的就业率啊，或者旅游业的一些发展啊。这个好像是江浙一带的这个小吃，叫做葱包烩。Inside it's like kidongu. Only kidongu. Outside is chapati. Kidongu, yeah. 葱包烩啊，我们来两个尝一下 ，we test 好不好？那他们好像在用 This one for cook. It's for cook. 电熨斗，嘎嘎。排了老半天队啊，终于买到这什么葱包烩啊！不相信我？你是用过？好吃吗？应该是好吃的。好吃，是吧？ No. 其实我没有觉得有什么很特别啊。你看黑冬菇怎么样？走吧。有这么那个吧，莫豆？在乌镇啊，就是这么一砖一瓦一个窗户啊，都非常的有意境。我们现在走到这个乌镇这里，好像叫做白莲塔。你看那个莫豆。It's very beautiful. Yes.
啊，这到晚上啊，这夜间集市就起来了啊，这小姐姐赶着跳舞的，这小伙子怎么样？母猪力吗？我们现在在乌镇的这个夜集市上，我看到这个吹糖人 ，This is a special traditional candy. It's candy. 对，这个是吹糖人对吗？还是 bloody tiger。tiger。No. I want chicken. chicken。Yeah. Cuckoo. Cuckoo。哇。不，what shape you want? 酷酷啊，他给他吹个鸡啊，不，你吹个猪吧。Pig is better for you。啊 no。没事，来个猪。看我们这个传统手艺人啊，这捏成一个糖的团是吗？一会儿用嘴巴吹。对。Use your mouth to make a candy。这样。没事，慢慢给你展示，你别急。bloody pig。来 ，take， 拿着。blow。吹，就是 mouse， 呼，对，呼 Really？ ，yeah，give air， 来， blow。吹起来，摩托哥吹用力一点啊，对，用点力， blow。加油，摩托哥吹的嘴巴快爆掉了 Oh。 ，you see，it's make shape， blow， 加油。师傅手上这个糖啊，开始变得活灵活现了啊。I'm dead。Work hard， 加油。blow。这师傅好兴奋啊 ！You see， yeah， 变有形状了。加油！掌声在哪里？哎，大家给你加油呢。好了，来 ，You see，you make it。 Oh my god。I speak。No chicken。 No cuckoo， 做个鸡的不合适啊。有 candy。 Oh my god。 大家可以看一下啊，师傅给摩托哥做了一个猪。来 ，You see，like you。Same。 No。 Candy 吧。Very good。 Very good。 Very good。 I want to。 Very good。 Very good。 母猪力。母猪力sana。 母猪力 pig。 pig。 好吃吗？好吃。好吃啊。师傅的英文也可以 ，good。 English good。 摩托哥的 pig。酷酷不行，酷酷太复杂了啊。I want cuckoo。 脆的，焦糖味的。母猪力。吃糖人。母猪力吗？好吃啊。好吃。 Go back to Africa, do business 啦。You study so many business. A lot. I don't know which one。 这个越到晚上啊，这个乌镇越发的有韵味啊！大家可以看到水上还有很多活动。我的天啊，这么多的锦鲤，摩托，你看 ，fish so big。In China this fish means lucky. 哎呀 We call it 锦鲤。锦鲤啊 So today is Lucky day 了。lucky day。 再给大家看一下啊，这个晚上夜景的这个白莲塔。但是我们逛了一天也比较累了啊，准备回去休息了。没办法了，摩托。You see outside， 我们还可以看看外面的小风景呢。我的天哪 ！Oh my god！ 这外面是这个乌篷船的这个地方。You see, you can enjoy the night here。啊。哎呀，大家看一下啊，在晚上住在这儿，这得多舒服啊！就是这个房子有点小贵，但也只剩这个能定了。乌镇这个景区里面的房子都老贵了啊。We go to bed. I have a news for you. So. Really？ 啊，我们先去床上吧，上。 Is bad？ Today a little bit tired， 也太 too hot 了啊。这个 house 母猪里啊。好，不是，做的这个very traditional 啊，这个床也很软啊 ，soft 啊。I have two news to tell you. Good news is this room I order. 所以我们今天可以住在这里了，母猪里啊。Enjoy the tradition， 好不好吧？The bad news， we only have one room. Another room for 姐姐了。我们那个。 So we stay together.
老板 no so much money， 你知道这个 room 很贵的。Okay, but I sleep. Hey, I see sofa here. Sofa. I can sleep in sofa. Oh. I very bad. Enough big. No. Enough 这个，哎呀，你又不是没你。Before we go to Arusha, we sleep together. But不可以 we have sofa here, 老板 You can sleep here? I can sleep here. Yeah, the sofa. 可以。哎呀，没事啊。Tomorrow we have a special breakfast。那今天时间也不早了，都已经晚上7点钟了啊，这个我们也就早点休息了，因为今天真的是太累了啊。晚安，晚安，晚安。我头。第二天一大早，大家早上好，早上好。昨天那个拍摄太累了啊。我们现在 go for breakfast。简简单单 ，is Chinese breakfast。It's breakfast. It's too much. 这个是那个豆腐脑。Tofu, I know. I trust, but it's a lot of tofu. 你记不清了。Yeah. It's look like a brain, but it's no real brain. 下一把，这个咸的豆腐脑啊，我平常是比较喜欢吃甜的。好吃吗？很好吃。这个豆腐脑里面还有这个小的虾米啊，看来吃起来是嘎嘎有味，好吃的。再来一口这个麻球。麻球好吃。很好吃。It's like 豆沙。豆沙。It's also made by beef。这个好像是那个麻球，里面这个好像有个圆子，我尝一下啊。这味道有点奇妙啊。好吃吗？这里面这球是啥？这个肉圆。这个叫油墩墩，好吃，脆脆的啊，油炸的就是好吃。一边喝早茶，还有一边唱戏的哈，还有小节目演呢。这个在浙江啊，吃一下这个梅干菜饼，梅干菜，为加巴底啊，这浙江这大早上就得吃这个，怎么样？这个好吃，好吃啊，好吃，好吃。流心的这个咸鸭蛋，摩托，来一点吧。No. 干嘛 ？No, 老板 ，because it's not ready to eat. The more is better than black egg. No， 就吃一点点咸鸭蛋。You see, little， 刚刚好吃。不可以。我老哥也是第一次吃这个咸鸭蛋啊。No okay? No. 不可以。Why is just little salt? No. Yellow one. 你就搞那么点，害怕了啊？蛋黄也好吃。I don't say. No， 老板，不可以。咸鸭蛋都不行，咸鸭蛋不可以。你看这么大一块。当然了，配上稀饭更好吃了。好吃吗？好吃。不可以。当然好吃。No， 不可以。咸鸭蛋黄，香。好吃。没有享福的命，真的是。哎，好了，吃完早饭了，摩托，我们 experience the local boat， 慢点。别怕啊，老板在呢啊。No stay long。什么 no stay long？ You see this view is the belong to 江南。Very beautiful。所以说啊，看到此情此景啊，大家就会觉得古人关于江南的描述啊，真的都是真的。可以吗？可以。63，大家看看啊。Gentleman model 啊，你现在是有板有眼的啊。沙瓦啦，可以，不错。你一句春不晚，我便到了真江南。白居易也曾经说过啊，我本无意入江南，奈何江南入我心。就是看到这样的风景啊，坐着他们的摇橹船，就是真的很想在这里生活上一段时间。
You live here 吧 Yes, yes, yes. Find some area. 好了，各位，关于我们江南乌镇之旅啊，这个也差不多也要结束了啊，这个也领略的江南木都里吗？这是完完全全认知里面另一种的这个风光风情啊！谢谢老板。Thank you so much. Show me China. China is 牛逼，牛逼。我们接下来呢也要去到杭州继续接下来的工作了。那我们这期视频就到这里了，那么我们下期再见，拜拜。